Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ нуналысен ужаны кутскизы куать удысъёсысь ужбергатӥсьёс, соос пӧлын автошколаос, парикмахерскойёс. Дышетскон ар дырызлэсь вазь уз йылпумъяськы, тодон-валан сётон удысэ воштонъёс пыртэмын. Шаерын лемтэй куртчиськон 500 учыръёс пусъемын, лабораториосын 350 пала кибыосты эскеризы. Кутском туннэлы вуэм выль лыдпусъёс бордысен. Коронавирусэн черлам 10 учыръёс пусъемын элькунамы. Витез толон шараяськизы, эшшо витез туннэ. Котькуд адямилэн кусып возем муртъёсыз шедьтэмын но соослы алон сётэмын. Озьы огъя элькунамы 212 адями ковид-19 вирусэн черламын, 20-ез бурмизы, куатез улонысь кошкизы. Ватсалом на, Пичи Пурга черкогуртын но Баграш-Бигра гуртын коронавирусъя ялэм карантин куштэмын. 11-тӥ оштолэзе гуртъёсы пырон сюресъёсын постъёс пуктылэмын вал, соос октэмын. Туннэ нуналысен ужаны кутскизы куать удысъёсысь ужбергатӥсьёс, соос пӧлын автошколаос, парикмахерскойёс, рекламаен ужась агентствоос. Лена Слесарева азьланьтоз. Толэзь вис бере нырысетӥ ужан нуналыз автошколаысь инструкторлэн Владимир Мироновлэн чылкытатон бордысен кутске. Табере та ужез котькуд дышетскись бере быдэстоно луоз. Конечно, шумпотон мылкыд вань, тани рубашкаен туннэ дӥсяй ужаны лыктон понна. Быдэс толэзь ми ужаны быгатытэк кыллимы, со куспын ыштонъёс кӧня, ну, каждый инструкторлэн, ну, по-разному, 50-60 сюрс каждоезлэн заработать карыны ӧз быгаты со уксёез. Ыштонъёс луыны быгатозы дышетскисьёслэн но, тросэзлы соослы руль сьӧрын ветлон быгатонлыкъёссэс выльысь волятоно луоз. Три вещи, которые надо сделать при старте: включить поворотник, включить скорость и третье — снять с ручника. ГИБДД-ын экзаменъёсты уг на куто, ӵапак дырыз выльысь рульлы дышыны, шуэ Ренат Шаяхметов. Пияш одӥг ползэ праволы экзамен сётӥз ни, но золгес ик тулкымъяськиз луоз, ӧз пӧрмы. Какую ошибку допустил во время последнего экзамена? Не пропустил пешехода. Пропустил пешехода. Очень серьёзное нарушение. И вот мы сейчас будем отрабатывать проезд регулируемых и нерегулируемых пешеходных переходов, чтобы этой ошибки больше не повторять. Арня-кык ворттылыса оскон выльысь кылдоз, вера пияш. Но табере мукетыз сюлмаськон: инты шедьтыны шуг инструкторлэн расписаниез. Туннэ нуналлы полный запись луиз, малы ке шуоно, шаплы время ортче, и сое ваньзэ нарастать кароно, озьы ик выль группаосысь ученикъёс лыкто ни. Али теория кин дышетэ, со дистанционно дышетске, и соослэн тоже практиказы вуэмын ни. Туннэ нуналысен ужаны кутскизы куать ужбергатон удысъёс. Грах но Алнаш ёросъёсын сяна усьтӥськизы автошколаос, парикмахерскойёс, ломбардъёс, микрофинансовой огазеяськонъёс, рекламаен вырись агентствоос. Разрешение, как бы, открывать тот или иной вид деятельности, они складываются в том числе из обращений предпринимателей. То есть предприниматели у нас на горячую линию корпорации развития оставляют там данные, как, какой бизнес, почему там важно работать и так далее. Мы регулярно эти данные передаём в правительство Удмуртской Республики. Но вераны кулэ, котькуд ӧр вань пусъем санитар куронъёсты чакланы кулэ. Кылсярысь, одӥг газ ке но автошколаын яке парикмахерскойын соос тӥямын луизы ке, карантинэ выльысь ворсалозы быдэс удысэз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Александр Широбоков, «Иворъёс». Элькун тӧро Александр Бречалов коронавирусэн черламъёсты эмъясь ӧнерчиослы висъям улон интыосты эскериз. Семьяоссэс кышкытлыклэсь утён вылысь эмчиосты, волонтёръёсты гостиницаослы огдырлы улыны выжтон сярысь пуктэт кутэмын. Та дыре эм удысын ужасьёсты Ижкарысь гостиницаосын ӝог эмъюрттэт сётон удысын куать ужасьёс, 19 эмчиос но вить волонтёръёс уло. Куартолэзь кутсконозь эшшо 20 мурт татчы улыны выжоз на, ваньзэсты татын сюдо, уждуразы нуо ваё. Нырысетӥез обсерватор усьтӥськиз Ижкарын. «Металлург» санаторие коронавирусэн висисьёсын кусып возем муртъёсты но элькунмылэн палэнысьтыз вуэмъёсты интыяло. Размещение здесь возможно в одно- и двухместных номерах. Если размещать их в одно-двухместных номерах, то общее количество можно разместить 87 человек. Если размещать всех в одноместном порядке, то можно разместить таким образом 57 человек. Вот основная категория, которая будет здесь находиться под медицинским наблюдением, естественно, медицинского персонала, где ежедневно будет осуществляться медицинский контроль над состоянием здоровья данных граждан. Татчы интыяны 25-тӥ оштолэзьысен кутскизы. Кык арня ӵоже висъетысь балконэ сяна потаны уг лэзё. Куинь пол сюдо. Вераны кулэ, толэзь кутсконын санаториын ужасьёс ужтэк кылизы. Табере 260 ужасьёс пӧлысь 80-эз выльысь уже потӥзы. Со понна ваньзы нимысьтыз инструктаж ортчизы. Табере соос асьсэос пробаос басьтылозы. Эм удысын ужасьёс сяна, татчы пыртэмын луозы мукет кунъёсысь вуэмъёс. Чакламъёсъя, 1-тӥ май праздникъёсы шаерамы вуисьёс эшшо но йылозы. Обсерватори усьтыны элькунлэн уйпалаз но чакламын. Дышетскон ар дырызлэсь вазь уз йылпумъяськы. Тодон-валан сётон удысэ воштонъёс пыртэмын. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Толэзь ортчиз ни, кызьы пиналъёс дистанционной амалъя дышетскыны кутскизы. Таӵе сурет туннэ Ижкарысь 14 номеро лицейын. Ватонэз ӧвӧл, дыр возьматӥз, макем секыт йӧтэ пиналъёслы, дышетӥсьёслы но анай-атайёслы дистанционка. Нылпиослэсь ужан радлыксэс капчиятон понна куд-ог тодметъёсты 30-тӥ оштолэзёзь йылпумъяны кулэ. Со сярысь меӵак эфирын вераз Элькун тӧро Александр Бречалов. Каждая школа до 30 апреля должна завершить обучение учащихся по предметам физкультура, ритмика, музыка, ИЗО, технология, ОБЖ, родной язык и родная русская литература, второй иностранный язык и МХК. Озьы ик школа кивалтӥсьёслы шоро-куспо но бадӟым классъёсын дышетскисьёслэсь дорын ужъёссэс кулэстыны косэмын. Нош покчи классъёсын дышетскисьёслы 1-тӥ куартолэзьысен дорысь уж сётъяны лэземын ӧвӧл. Таӵе капчиятонъёс анай-атайёслэн ӝожтӥськонъёссы вылэ пыкиськыса пыртэмын. Мон малпасько, со шонер, малы ке шуоно, со капчиятоз и анай-атайлэсь но ужзэ, нылпилэсь но, и дышетӥсьлэсь но. Тазалыксы ведь туж быре дышетскисьёслэн. Быдэс нунал соос компьютер сьӧрын, быдэс уй но куддыръя пуко соос, ведь соин ик, конечно, со туж умой луысал. Дистанционной дышетскон пумысен мукет сюлмаськон но вань. Таӵе амалэн ӟечлыко-а тодон-валанъёссы луозы нылпиослэн, вуозы-а программаез быдэстыны? Али ведь третий семестр мынэ тани милям лицейын, о ведь, со уже повторение луэ ини, обобщение луэ ини. И, конечно, 1-тӥ сентябре мед Инмар утёз асьмеды, мед пуксёмы парта сьӧры, о ведь, одно ик со темаос луозы, конечно, снова повторять каремын луозы. Вот соин ик та пумысен сюлмаськыны кулэ ӧвӧл анай-атайёслы. Огез тодмо, дырызлэсь вазь дышетскон ар уз йылпумъяськы. Покчи классъёс школа программаез 25-тӥ куартолэзёзь ортчыны кулэ, мукетъёсыз 30-тӥ куартолэзёзь. Нош выпускной балъёс пумысен югдур туннэ валантэм на. Елена Плотникова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Дэбес ёросысь пиналъёс «Орлёнок» лагере путёвкаос утӥзы. Татысь куинь командаос, кыкез ёрос центрысь, куинетӥез Зар-Медла школаысь пиналъёс, «В центре событий» огъя Россия конкурсэ пыриськизы. Творчествоя ёрос юртысь пиналъёслэн одӥгез ӵектоссы ӧлексы нылпилы кузьымен герӟаськемын вал. Соос «Тактильно» нимаськись книга лэсьтӥзы. Нош мукет командаослэсь вылӥ дунъязы инкуазез утёнъя ӵектоссэс. Кулэ вал возьматыны визитка, вормонъёссэс пиналъёслэсь, лэсьтыны видеоролик, гожтыны аннотация, ортчытыны кыӵе ке ужрад. Ваньзэ сое ми интыямы «Орлёноклэн» сайтаз. Ми туннэ оскиськом, ӝоген вуом «Орлёноке». Бадӟым удмурт диктантлэн йылпумъянъёсыз ужрадлэн нимлыко сайтаз интыямын. Котькудӥз диктант гожтэм мурт нимаз кылдытэм чуръёсы аслэсьтыз нимтулзэ гожтыса, ассэ шедьтыны быгатоз. Отысь ик луоз электрон сертификатэз но басьтыны. Тодады вайтом, Бадӟым удмурт диктант ортчиз 4-тӥ оштолэзе. Туэ со сӥземын вал Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы. Текст гожтӥз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги. Диктантэз гожтон радъяськиз онлайн амалэн «Мынам Удмуртие» радио но телеканал пыр. Оглом 600-лэсь трос ужъёс гожтэтъёс вуизы. Лемтэйёс сайканы кутскем дырысен шаерамы 500 куртчиськон учыръёс пусъемын ни. Лыдпусъёс мимымэн ӵошатыса ньыль поллы тросгес. Кибыослэсь шуге-леке шедем нылпиос но куинь поллы уногес луизы. Лабораториосын 350 пала лемтэйёсты эскеризы, ог 2 процентэзлэн энцефалит, 20 процентэзлэн боррелиоз шараяськиз. Эмчиос верамъя, кибы мертчиськем учыръёс трос луизы шуныт куазьлы луыса. Тулыс вазь вуиз, соин лемтэйёс но ӵаляк сайказы. Соин ӵош Ижкарын тэльёс котырысь шутэтскон интыосты лемтэйёслэсь утись суретъёсын пазяны кутскозы. Подрядчикен огкыл тупатэмын ни, ужъёс борды куазь шуныт кариськемен зоръёс мынымтэ дыръя басьтӥськозы. Люкам вайёсты но куаръёсты мульдаосы но соос вӧзы тырыны уг яра, со сярысь алэ жуг-жагез утялтӥсь улосвыл оператор. Бекчеосы корка пушкын кылдӥсь жагез лэсьтӥськон ужъёслэсь бервылзэс гинэ люканы яра, нош азбарысь, бакчаысь будосъёс со категориосы уг пыро. Соосты управляющий компаниос яке ТСЖ-ос, интыысь ас кивалтон ёзэсъёс яке музъемлэн кузёосыз поттыны кулэ. Пусъёна, куасьмем будосъёс хозяйствоын пайдаё луыны быгато. Соосты компосэ люкаса сисьтоно но музъемлы ватсэт кароно. Нош вайёсты векчи кораса гуждор вылэ пазяны луэ. 33 выль тракторъёс басьтӥзы туэ тулыс ужъёслы Удмуртиысь возёсъёс. Ӵошатоно ке, кылем арын 20 вал. Туннэ нуналлы элькунамы автопарк вужмемын, 60 процентэз тракторъёс 10 арлэсь кема уже кутӥсько ини. Туэ выльзэ тужгес но трос Вавож ёросысь гурт возёсъёс басьтӥзы, укмыс, собере Шаркан ёросын сизьым, нош Эгра ёросын ньыль. Ватсалоно, 2020-тӥ арын Удмуртие 120 гурт возёс машинаос вуизы. Кылем арынлэсь кык поллы тросгес, 80 процентэз лизингъя басьтэмын. Камбаркаын куашкам вузкарон павильон улын бырыны шедиз 1950-тӥ арын вордӥськем воргорон. Шуэрес учыр кӧснуналэ кужмо тӧласькыку луиз, соку тӧл минутскын ог 20 метрозь пельтӥз. Учырлэсь мугъёссэ шараян понна Камбаркаысь следовательёс эскерон нуо. Каракулиноын но кык этажъем улон коркалэсь липетсэ тӧл сэрттӥз. Юртын 16 квартираез, отын улӥсьёс шуге-леке ӧз шеде. Нош матысь нуналъёсы кужмо тӧласькоз, гудыръялоз, зороз, сыӵе чакланъёссы куазез эскерисьёслэн. Тӧл 28-тӥысен 30-тӥ оштолэзе секундскын 15-20 метрозь кужмояллялоз. Со дыре нуназе 10-12 градус шуныт луоз. Нош уин куддыръя лымы усёз, толэзьлэн берпуметӥ уяз 5 градусозь кынтыны быгатоз. Ижкарысь Красногеройской ульчаысь 103 номеро коркаын улӥсьёс дэмен ӵукна зарядка лэсьтӥзы. Фитнес-тренерлэн Елена Бакулевалэн верамезъя, чакламын вал ог 10-15 адями итӥськоз шуыса. Но ёзвиоссэс кыдатыны мылкыд каризы коркаысь уноез улӥсьёс. Нош артысь 105 номеро коркаын балконъёсазы кырӟанъя флешмобе пыриськизы. Сыӵе ужрадэ соос Берж ульчаын улӥсьёслэсь асэстӥзы. Солы мерлыко вотэсын кык нунал ӵоже дасяськизы. Пӧлысьтызы шедизы солистъёс но, аккомпаниаторъёс но. Раскудрявый клён, зелёный лист резной. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.